Draga Mateja, ja sam čuo od jednog dragoga svoga momka koji se zove Darko, da je tebi danas rođendan. Pa sretan ti rođendan, Mateja. Nemoj vjerovati momcima, nego budi vesela, zdrava i prpošna. I čuvaj se preko ceste, jedi puno voća i povrća i prestani pušiti. To je grozna navika. Mateja, sretan ti rođendan, a Darkić će dati poklon.